Og þá eru, já, tæpir tveir hringir eftir í 1500 metra hlaupi kvenna. Ég sýnist Andrea Kolbeins leiða þetta, hún vann 3000 metra hindrun í gær og ég held að sé Embla Margrét sem í öðru sæti og Íris Anna Skúladóttir í því þriðja. Hlaupa hérna alveg prýðilega, Andrea komið með svona 25-30 metra forskot en hörku baráta þriðja sætið. Og þá eru 500 metrar eftir hjá þeirri Andreu og Emblu. Og þetta eru svo Íris Anna og Guðný Lára sem eru hér í þriðja sæti. Og Anna Berglind Pálmadóttir sýnist mér. Og síðan eru Helga Lilja Mokk, Sigþóra Brynja og það er öfugt, Sigþóra Brynja er í baráttu þriðja sæti, það er Helga Guðný sem er hér og svo er þetta Fríða Rún hér öngstaðar að koma á inn á beinubrautina líka. En Andrea á 250 eftir með nokkuð gott forskot, Embla í öðru sæti en eins og ég segi hörku baróta bronsið og sýnist Helga Guðný Elíasdóttir vera að færa sig þarna upp líka, ætlar að sækja að þriðja sætinu. En hér kemur Andrea inn á beinubrautina, við skulum hvetja hana alla leið í mark. Hún verður Íslandsmeistari í 1500 metra hlaupi kvenna á bara prýðis tíma. Embla hér í öðru sæti og baráttunum þriðja sæti að harna. Guðný Lára komi fram úr Írisi Önnu og hér kemur síðan Sigþóra Brynja og Helga Guðný. Mikil baráta 100 metrar eftir hjá þeim Guðný Láru og Íris Anna bætir í sækir að Guðný Láru. Mikil baráta nær Íris Guðný á lokametrun, það verður mjög nálægt í og ómögulegt að segja hérna hvor var á undan. Síðan er það Sigþóra, þá Helga,